Pnawn da i chi gyd, mae'n hyfryd i weld gymaint o gyfeillion wedi ymuno â ni heddiw. Ac hoffwn ni ddechrau drwy longyfarch Gweno a'r tîm yn yr Academi a'r drefnu y digwyddiad yma, ac am drefnu arlwy mor amrywiol a diddorol yn wir. Wel, mae rhaid symud ymlaen yn gyflym i banel 4. A thema'r panel hwn ydy heriau a chyfleoedd i weithdrefnau. Ac yn yr hanner cyntaf, mi fydd Arwyn Jones sydd yn gyfarwyddwr cyfathrebu hefo Senedd Cymru. A sydd hefyd yn ddarlledwr adnabyddus, dwi'n siŵr bod llawer o'n i'n nabod ei wyneb o ac yn nabod y llais. Wel, mae Arwyn yn mynd i gychwyn trwy gyflwyno i bapur ar y pwnc Torri Tir Newydd, Ymateb Senedd Cymru i'r Pandemig. Felly, i ddefnyddio ymadredd y darlledwyr, drosodd ato chi, Arwyn. Diolch yn fawr iawn, a na i drio ngorau wan i rannu fy sgrin os y medra efo pawb. Felly, gweidder pawb os nad ydw i'n llwyddo efo'r dechnoleg, a fi'n yma i siarad efo sut da ni fel Senedd yn gwneud mor dda yn mabwysiadu'r dechnoleg ddiweddara. Wel, yn gyntaf, Sgai, eto ddiolch i chi am y cyfle i siarad yma efo chi heddiw am be mae'r Senedd wedi bod yn ei wneud dros y flwyddyn ddiwethaf i geisio sicrhau yn bod ni yn parhau efo'r gwaith pwysig o graffu ar waith y Llywodraeth ac ar ddwy'n gwynedogion Llywodraeth Cymru i gyfri. Dwi'n meddwl yn bod ni yn gallu edrych ar nifer o gyfnodau eithriadol o anodd a heriol dros y flwyddyn ddiwethaf, ond ar y cyfan da ni wedi bod yn treulio dipyn amser yn ddiweddar yn adlewyrchu ar sut mae pethau wedi mynd, a da ni wedi gweld lle mae yna rai elfennau wedi bod o fantais i ni. A'r manteision rheini ydy yn bod ni yn ddeddwrfa ifanc. Da ni'n fach, a da ni wedi bod yn hyblyg, a mae hynny wedi mynd o'n plaid ni. Ers i ni gael yn sefydlu ym 1999, da ni wedi gwneud yn siŵr bod yr egwyddor yna o weithio yn ddigidol wedi cael ei fabwysiadu ar draws y sefydliad. A da ni hefyd wedi bod yn ffodus iawn nad oes gennym ni ormod o reolau cymhleth sy'n gallu llesteirio weithiau gallu rhywun i arloesi a meddwl mewn ffyrdd am ffyrdd gwahanol o weithio. Felly'r flaenoriaeth i ni ar ddechrau y clo mawr oedd sicrhau yn bod ni fis Mawrth diwethaf yn gallu parhau i gwrdd fel Senedd a chraffu ar y Llywodraeth. Os liciwch chi, dyna da ni dal i ddeud ydy pwrpas creiddiol y Senedd. Felly mi wnaethon ni flaenioraethu hynny ac eddasu yn ffordd ni o weithio ar adnoddau i adlewyrchu hynny. Ond y cwestiwn anodd oedd sut allwn ni wneud hynny ar adeg lle nad oeddwn ni'n cael bod yn ein hadeilad ni, y Senedd, nag y chwaith hyd yn oed gadael ein cartrefi ni. Wel, da ni'n ffodus yn y Senedd fod gennym ni nifer go lew o glercod a swyddogion llawer clyfrach na fi, sy'n gallu bod yn ddyfeisgar newid ein rheolau sefydlog ni. Dyna'r rheolau sy'n penderfynu sut da ni'n cael gweithio o ddydd i ddydd, sut mae y sesiynau llawn, sut mae'r pwyllgorau, sut mae popeth fel yna yn gweithio. A mi lwyddo nhw i newid yr rheini i'n galluogi ni i weithio mewn ffordd rhithwyr. A'r canlyniad oedd ni oedd y Senedd gyntaf ym Mhrydain i droi i fod yn rhithwyr. Ac yn anffodus, mae rhaid i mi ddweud mae'r Maldives ddaru'n curo ni o ddeuddydd i fod y Senedd gyntaf yn y byd i allu hawlio hynny, ond mi wnawn ni fadden nhw hynny. Ac i fi, dyma chi'r darlun sy'n cwmpasu y clo mawr, sef yn llywydd ni, Elin Jones, yn cadeirio trafodaethau'r Senedd o'i soffa yn ei lolfa hi yn Aberaeron efo'r lle tân nesaf ati. A dyma oedd y tro cyntaf i ni lwyddo i gwrdd fel sesiwn lawn. Hynny ydy bod yr aelodau yn cwrdd ac yn gallu trin a thrafod a dadlau achosion mawr y dydd.
Rwan, oedd hynny'n cynnwys cael aelodau i gytuno i bleidleisio fel bloc pleidiol yn hytrach na fel unigolion. Ac ar y dechrau, dim ond nifer go fach o aelodau oedd yn gallu bod yn rhan o'r trafodaethau, ond mi nath hynny dyfu wrth i ni deimlo'n fwy cyfforddus ac yn hyderus gyda'r dechnoleg. A maes o law, mi roedd pob aelod yn gallu bod yn rhan o'r siambr. Rwy'n wedi helo, roedd pawb yn gallu bod yn rhan o'r rhith siambr, a mi roedd yr heriau wedyn yn parhau. Yn ddigon teg, mae yna nifer o gweinidogio'n a gwleidyddion ddim eisiau gorfod pleidleisio fel bloc pleidiol, felly roedd angen datrysiad i'r ffaith i bod nhw'n gorfod pleidleisio fel bloc. Felly bydd nath yn tîm technoleg gwybodaeth oedd dyfeisio a datblygu system bleidlais rithwyr ar gyfer pob un aelod oedd yn gallu wedyn i galluogi nhw i chwarae rôl llawn yn y trafodaethau a bwrw pleidlais fel unigolion. Wan, os oes rai yma sy'n gyfarwydd ar rhaglenni fel X Factor a rhaglenni eraill, mae pleidleisio ar-lein yn rhywbeth sy'n gallu bod yn ddigon diffwdan, ond pan ddaw i bleidleisio ar benderfyniadau mawr a phwysig ar reolau Covid cenedlaethol yng Nghymru a phethau eraill, roedd rhaid ni fod yn hollol sicr y byddai popeth yn gweithio, a hefyd mewn ffordd oedd yn hwylus i'r aelodau i defnyddio nhw. Y cam nesaf wedyn oedd ymateb i ddechrau llacio y rheolau, welson ni tua haf y llynedd y mis Gorffennaf. A hynny o ganlyniad i'r newidiadau, mi roedd modd wedyn cael rhyw nifer o aelodau yn bresennol yn y siambr, yn ein hadeilad ni ym Mae Caerdydd. Wan, roeddwn ni wedi rhagweld y bydda hyn yn digwydd rhywbryd, felly fel cymaint o bethau yn ymwneud â'r clo mawr, roedd angen cynllunio yn ofalus. Wan, roedd yn amcangyfrif yn un o grymu mae rhyw uchafswm o 20 o aelodau bydda'n gallu bod yn bresennol yn y siambr yn ystod y cyfnod yma, gyda'r 20 arall yn parhau i gyfrannu yn rhithwyr. A fel arfer, roedd hyn yn gweithio, yn golygu bod yn gweithio o adref, lle roedd hynny yn briodol ac yn gweithio'r aelodau, ond oedd hi ddim yn anarferol i gael aelodau o bob plaid yn swopio yn ystod y dydd i fod yn y siambr, fel bod enghraifft llefarwyr y pleidiau a'r bynciau yn cael bod yn y siambr i holi y gweinidog perthnasol. Felly hyn welson ni oedd aelodau yn mynd i'w swyddfeydd nhw yn y Senedd i gyfrannu yn rhithwyr ac yna yn mynd lawr i'r siambr yn ôl yr angen. Wan, roedd hyn yn galw eto am gynllunio manwl. Cael hoifach rhwng pob cyfraniad i wneud yn siŵr yn bod ni'n gallu glanhau y cadeiriau, y desgiau yn gyfan gwbl drylwyr. Wan, her arall i ni oedd gwneud yn siŵr bod yr holl aelodau yn gallu cyfrannu a siarad yn ei dewis iaith. I ni tydi hyn ddim yn ddewis, mae o'n rhan creiddiol o'n rheolau ni. Felly doedd dim sôn am weld os oedd modd meddwl am plan B, mi roedd yn rhaid i ni gael plan A fydda'n gweithio. Ond mi roedd yna ddau broblem i ni efo hyn. Yn gyntaf, doedd Microsoft Teams ddim yn bosib am nad oedd o'n cynnig cyfle i gyfieithu ar y pryd. Mi roedd hynny yn bosib ar Zoom. Y pryder wedyn am Zoom oedd am resymau diogelwch, nad oedd gwasanaethau diogelwch Prydain yn fodlon cymeradwyo'r defnydd o Zoom ar gyfer cyfarfodydd llywodraethol. A wrth gwrs mae rhywun yn gallu gwerthfawrogi hynny am resymau cyfrinachedd, ond ar ôl trin a thrafod y peth, dyma ni'n cyrraedd y casgliad, wel fod cyfarfodydd llawn y Senedd yn cael ei darlledu'n fyw, bod unrhyw un yn gallu gweld ar ein gwefan ni, ar Senedd TV neu ar ein sianel ni ar YouTube. Felly, pam oeddwn ni'n poeni wedyn am gyfrinachedd? Wel, mi roedd yna bryder arall am ba mor hawdd fydde hi i rywun os oedden nhw eisiau i hacio un o'n cyfarfodydd ni, ond mae wnaethon ni sortio hynny drwy wirio pob aelod cyn iddyn nhw ddechrau cyfrannu. A fysa fo'n iawn i fi sôn am waith y flwyddyn diwethaf heb grybwyll hefyd ein Senedd Ieuenctid campus ni, sydd wedi mynd o nerth i nerth, dwi'n meddwl, yn ystod y pandemig. Maen nhw wastad wedi bod yn llais cryf a chroch dros hawliau a buddion pobl ifanc, a dros y flwyddyn mae hynny wedi golygu cynnal sesiynau craffu gyda'r prif weinidog, y gweinidog addysg a'r gweinidog iechyd ar fwy nag un achlysur, yn enwedig a nifer fawr iawn
o gyfweliadau gyda'r wasg. Ar ben hynny, maen nhw wedi cyhoeddi adroddiadau ar iechyd meddwl pobl ifanc yn ystod y pandemig ac ar yr amgylchedd. A chofiwch, maen nhw wedi bod yn gwneud hyn ar ben yr holl bwysau ychwanegol o beidio bod yn yr ysgol, pryderon am aroliadau, phob math o bwysau eraill. A mi ddylai ni gyd fel Cymru fod yn eithriadol o browd ohonyn nhw. Mi ddaeth eu cyfnod nhw i ben ganol fis diwethaf fel y Senedd Ieuenctid cyntaf, gyda sesiwn ar y cyd gyda'r Senedd hun. A dwi'n meddwl fod y llywydd wedi bod yn berffaith gywir pan ddwedodd hi mai creu Senedd Ieuenctid oedd un o uchafbwyntiau y blynyddoedd nesaf. Felly, dyna chi'r heriau am sut fuon ni yn sicrhau yn bod ni'n parhau gyda'r gwaith pwysig o graffu ar y llywodraeth a dwy'n gweinidogion i gyfri. Mae'n rhywbeth da ni'n browd iawn ohono fo. Da ni hefyd yn ymfalchio yn bod ni wedi cael yn gwahodd i roi cyngor i seneddau ar draws Prydain a'r byd, o Awstralia i Canada ar sut mae gweithio yn rhithwyr. Da ni'n licio meddwl yn bod ni yn rhoi Cymru ar y map o'n lolfa ni yn Aberaeron. Ond elfen arall pwysig o'n gwaith yn ogystal â'r craffu ar y llywodraeth ag ar weinidogion ydy y ffordd da ni'n ymgysylltu efo'r cyhoedd. Wel, mae gennym ni dimau ardderchog sy'n teithio hyd a lled Cymru yn siarad gyda grwpiau cymunedol, yn mynd i ysgolion, yn mynd i gymdeithasau, yn mynd i golegau, a maen nhw'n gwneud hyn weithiau hefo'r aelodau neu weithiau ar ben eu hunain, a pan fo'n pwyllgorau ni yn lansio ymchwiliad i unrhyw fath o wasanaeth, o ariannu ysgolion i wasanaethau iechyd meddwl, mae gennym ni dimoedd ymgysylltu sy'n canfod pobl sydd efo profiad o dderbyn y gwasanaeth i roi tystiolaeth i'r pwyllgorau. A drwy wneud hynny, da ni'n sicrhau fod barn y cyhoedd yn cael ei hystyried pan fyddwn ni'n craffu ar waith y llywodraeth. Ond os ddychmygwch chi beth i natur y gwaith hynny, mae'n amlwg iawn nad oedden ni'n gallu parhau yn ystod y clo mawr. Ar yr un pryd, mi roedd yn rhaid i ni gau ein hadeilad bendigedig ni i'r cyhoedd. Penderfyniad anodd, a ni wedi dod i arfer croesawu tyrfeidd ato ni yn ystod digwyddiadau fel yr Eisteddfod. Wan, yn y lle cyntaf, mi wnaethon ni gymryd y penderfyniad y dylai cydweithwyr oedd wedi arfer gwneud teithiau yn yr adeilad ac yn gwneud gwaith ymgysylltu, bod angen iddyn nhw fod yn helpu adrannau eraill oedd dan bwysau oedd yn fwy prysur. Enghraifft y pwyllgorau, enghraifft timoedd y sesiwn lawn a'r timoedd technoleg gwybodaeth, a mae nhw oedd yn eithriadol o brysur yn ystod y cyfnod, felly yn blaenoriaethu busnes craidd y Senedd yn ystod y cyfnod yna. Felly roedd rhai o'n tywyswyr ni, enghraifft, wedi cael hyfforddiant i helpu gyda'r sesiynau rhithiol gyda'r aelodau. Ond wrth i hynny ddigwydd, roeddwn ni hefyd yn paratoi i lansio ein harlwy ymgysylltu digidol rhithwyr ein hunain. Felly ers yr Hydref, da ni wedi bod yn cynnig teithiau rhithwyr o amgylch y Senedd a theithiau sy'n dysgu rhagor am ein gwaith ni. Allwch chi hefyd grwydro amgylch y Senedd o'ch lolfa gyda'n taith rhithwyr arbennig. Wel, mae rhain wedi bod yn ddigwyddiadau llwyddiannus sy'n dechrau dwy'n ffrwyth yn wirioneddol o ran cyrraedd rhannau pellach o Gymru a thu hwnt na fuon ni'n ei gweld nhw yn dod i'r adeilad i hun yn y gorffennol. Mi fydd nifer ohonoch chi yn gwybod fod pobl ifanc 16 ac 17 oed yn cael pleidleisio am y tro cyntaf yn yr etholiad ar 2 Chweched. Am fisoedd a misoedd cyn y clo mawr, mi fuon ni'n cynllunio teithiau o amgylch ysgolion i godi ymwybyddiaeth. Ond yn fuan iawn, mi roedd yn rhaid i ni addasu y deunydd addysg oedd gennym ni, gan weithio gyda'r arbenigwyr addysgol, felly yn hytrach na deunydd oedd athrawon neu'n staff ni yn gallu i ddefnyddio i ddysgu yn y dosbarth. Roedd yn rhaid cael rhywbeth allai athrawon i ddysgu yn rhithwyr, a wedyn y gallai disgyblion i ddefnyddio i hunain ar wefan addysg Llywodraeth Cymru, sef hwb. Yn hynny o beth, da ni wedi gallu cynnal digwyddiadau yn hunain yn rhithwyr ac yn sicrhau fod pobl ifanc yn cael y flaenoriaeth, yn gallu ymgysylltu efo ni a dysgu mwy, nid yn unig am waith y Senedd, ond hefyd am y ffaith bod gennyn nhw'r hawl ychwanegol yma i bleidleisio. Felly mae'r ddarpariaeth rhithwyr wedi mynd o nerth i nerth ac yn dangos fod rhai elfennau, os ydym ni wedi gorfod newid oherwydd Covid,
wedi mynd yn well na'r hyn oedd yn bodoli cyn y cyfnod Covid. Na roed enghraifft i chi rwan o beth dwi'n feddwl. Y mis Medi 2019, mi wnaethon ni gynnal gwyl o'r enw Gwlad, oedd hyn yn dathlu i gemlynnaeth o fodolaeth datganoli yng Nghymru. Mi roedd yna lwyth o ddigwyddiadau ymlaen yn y Senedd ei hun ac adeilad y Pierhead gyferbyn, oedd yn trafod siwrne datganoli, yn sôn am atgofion rhai o'r gwleidyddion oedd yn rhan yn y lle cyntaf, hefyd bobl amlwg ac enwogion yn edrych ar Gymru rwan a Chymru y dyfodol. Ac un o'r bwriadau oedd gen ni wrth geisio tynnu'r digwyddiadau yma ynghyd, oedd meddwl am sut i gyrraedd pobl, oedd ddim fel arfer yn ymwneud â gwaith y Senedd. Wan, y llynedd mi wnaethon ni benderfynu cynnal digwyddiad arall, tebyg, yn edrych ar ddyfodol Cymru ar ôl Covid. Wan, roedd gwlad yr ail yn rhithwyr ac yn gofyn am farn pobl ar bethau fel chwaraeon ar ôl Covid. Cefn gwlad, yr economi, gwasanaethau gofal a 100,000 o bethau eraill. Ac unwaith eto, mi roedden ni'n ceisio cyrraedd cynulleidfa newydd, pobl sydd ddim fel arfer yn ymwneud â gwleidyddiaeth neu o leia a gwaith y Senedd. A mae'r ffigurau dwi'n meddwl yn dangos y cyfleon o bosib sydd ar gael i sefydliadau sy'n ceisio cyrraedd cymunedau mwy anodd i cyrraedd. Oherwydd yn 2019, dych chi'n gweld fan'na 30% o bobl oedd yn dweud nad oedden nhw wedi ymgysylltu efo'r Senedd o'r blaen, a 22%, 1/5, yn dweud nad oedd ganddyn nhw ddiddordeb mewn gwleidyddiaeth. Ond pam wnaethon ni'r un peth llynedd, a wneud o'n rhithwyr, mi roedd 49% yn dweud nad oedden nhw wedi ymwneud â'r Senedd o'r blaen, a 58% yn dweud nad oedd ganddyn nhw ddiddordeb mewn gwleidyddiaeth. Felly, nid yn unig gawson ni fwy o bobl yn dod i'r ail ddigwyddiad, ond oedden nhw'n dod o rannau pellach o Gymru, oedd ddim eisiau dod lawr i fai Caerdydd, a gan gweld hefyd pobl oedd ag ychydig iawn o ddiddordeb yn ein gwaith ni. Felly, da ni'n mynd i fynd drwy'r ystadegau wan i weld beth allwn ni i ddysgu i wella ar gyfer y dyfodol, ond un o'r pethau mawr da ni wedi sylweddoli leni ydy, mor anodd mae wedi bod, gymaint o waith sydd wedi gorfod mynd fewn i gynnal y gwaith craffu, i gynnal y gwaith ymgysylltu, bod na elfennau o'r hyn sydd wedi cael ei orfodi arno ni, sydd yn mynd i fod yn rhinweddus i ni barhau i wneud yn y dyfodol, a'n gwaith ni rwan ydy gweld lle mae yr elfennau hynny. Felly i gloi, dwi'n meddwl, os ni jyst eisiau dweud, mae yr her i ni fel swyddogion ydy manteisio ar y llefydd lle allwn ni wella pethau. Mae hynny hefyd yn edrych ar sut da ni'n gallu galluogi'n staff i weithio o adref, ac ym mha rannau o Gymru ydyn ni isio i'n staff ni fod. Hefyd, mae angen i ni alluogi i aelodau weithio o bob cwr o Gymru, falle nad oes rhaid i nhw deithio lawr i fai Caerdydd o hyd, a sicrhau fod gennyn nhw'r cyfarpar a'r offer wedyn i alluogi hynny i ddigwydd. A hefyd mae rhaid ni sicrhau yn bod ni'n parhau i wneud yn siŵr bod ni yn ceisio cyrraedd pob cwr o Gymru. Mae pethau'n haws oherwydd gweithio yn rhithwyr, ond di hynny ddim yn golygu dylwn ni droi cefn ar bobl sydd eisiau dod i'n gweld ni yn y Senedd ym Mae Caerdydd. Felly taro'r cydbwysedd yna rwan ydy'r gwaith da ni'n dechrau wneud rwan, oherwydd ar ôl yr etholiadau ar fai y 6ed, mi fydd yna Senedd newydd, y 6ed Senedd yn dechrau, mi fydd gen nhw flaenoriaethau newydd, mi fydd nhw eisiau gwneud pethau chydig bach yn wahanol i'r hyn sydd wedi bod dros y 5 mlynedd ddiwethaf, a'n her ni fel swyddogion, fel ti'n dweud, ydy sicrhau yn bod ni gallu diwallu y gyfynion hynny mewn ffordd sydd yn adeiladu ar y gwaith da ni wedi wneud hyd yn hyn. Diolch yn fawr iawn i chi, Arwyn, am y cyflwyniad diddorol iawn yna. Mi yna gyfle ar y diwedd i unrhyw un ymateb neu i ofyn cwestiwn, ond da ni am symud ymlaen yn syth at y cyflwyniad nesaf. A mae ganddo ni driawd yn fan yma o Prifysgol Aberystwyth, sef Catrin Fflûr Huws o Adran y Gyfraith, a Rhianedd Gyfle o Adran y Gymraeg, a Hannah Binks o yr Adran Seicoleg. Ac mae'r dair am drafod y pwnc yma, sef heriau a datrysiadau
ar gyfer cyfieithu achosion llys o hirbell. Felly, os ga i ofyn i chi, Catrin neu Rhianedd neu Hannah i ddechrau yr rhan yma o'r panel. Diolch o galon, Gwyn. Mai cyflwyniad ar ran y dair ohono ni ydy yr cyflwyniad yma, fi sydd ddim yn mynd i fod yn gwneud yr gwaith sgwrsio. Felly, mi na i ddechrau drwy rannu yr sgrin, ac dwi'n gobeithio eich bod chi yn gallu gweld hwnnw. Felly, cefndir yr prosiect yma, a'r hyn dwi am drafod heddiw yma, ydy yr heriau a datrysiadau o ran cyfieithu achosion cyfieithu ar y pryd mewn achosion cyfreithiol. Mi ddechreuodd hyn flwyddyn yn ôl, neu chydig dros flwyddyn yn ôl, pan gynhalion ni brosiect yn arbrofi hefo cyfieithu ar y pryd drwy gyfrwng Theatr Fforwm. Felly, yr hyn oedden ni'n archwilio oedd sut oedd cyfieithwyr a cyfranogwyr yn y broses gyfreithiol yn gweithredu drwy gyfieithydd ac beth oedd yr ystyriaethau a'r rhagdybiaethau o bobl falla ddim yn drafod ac falla ddim yn ymwybodol ohono fo. Felly mi oedd y cyfrwng theatrig yn gyfle i arbrofi hefo hynny mewn ffordd lle o pobl yn gallu mynegu safbwyntiau. Felly be oedden ni'n wneud oedd cynnal elfen o ffug achos llys hefo ymarferwyr cyfreithiol ac cyfieithwyr ac aelodau o'r cyhoedd yn gweithredu fel cynulleidfa. Ac felly oedd pobl yn gallu gwyntyllu'r syniadau o sut oedd cyfieithu yn gweithio. Ac felly dyna lle oedden ni wedi cyrraedd efo yr prosiect mis Ionawr diwetha. Ac o ganddo ni fwriadau i symud y prosiect ymlaen. Felly, o ran yr tîm ymchwil, mi yda ni'n rhyw fath o super tîm academaidd, gan bod Dr Rhianedd yn arbenigo mewn cyfieithu ystyr ar draws cyfryngau ieithyddol, gan arbenigo mewn cyfieithu llenyddol. Mae Dr Hannah Binks o'r adran seicoleg yn Prifysgol Aberystwyth yn arbenigo ar rychwant geirfa a chystrawen ieithyddol ar draws pobl sydd yn ddwyieithog, ac yn y arbenigedd ydy cydradd ieithyddol yn y system gyfreithiol. Felly, o ran yn canfyddiadau ni i'r prosiect wnaethon ni gynnal ym mis Ionawr, oedden ni'n canfod pwysigrwydd yr cyfieithydd yn gallu gweld y siaradwr. Felly, bod y cyswllt yna rhwng y cyfieithydd a'r siaradwr yn hanfodol bwysig. Oedden ni hefyd yn canfod bod yr gwrandawyr yn tueddu o ystyried bod y cyfieithydd a'r siaradwr yr un person. Ac felly, dim ond pan wnaethon nhw awgrymu bod be fysa'n digwydd os o'n i'n cyfieithu menyw yn siarad gan gyfieithydd benywaidd. Dyna pryd nath y gynulleidfa sylweddoli, nid ar ddyn ydyn ni'n gwrando. Ydyn ni'n gwrando ar fenyw yn fan hyn. Felly, mi oedd gwrandawyr yn tueddu o reid y siaradwyr a'r cyfieithydd yn un, a ddim yn gallu gwahaniaethu mae gwrando ar gyfieithydd a gwrando ar berson arall yn rhoi tystiolaeth oeddan nhw. Mi oedd yn syndod i'r siaradwyr Cymraeg yn y broses y pwysigrwydd o gymryd tro wrth gyfathrebu. Felly, mewn achos llys, os chi wedi gweld y math o movies Americanaidd lle mae yna ddeialog rhwng
cyfieithydd, cyfreithiwr a theist, yna mae'n gallu bod yn eitha nôl a blaen. Ond wrth gwrs mae hynny'n fwy anodd pan mae'r cyfieithydd yn bresennol, achos mae'n aml un cyfieithydd sydd yn cyfieithu ar gyfer yr siaradwr, yr ddau siaradwr, yn wedig mewn cyd-destun cyfrwng Cymraeg. Felly, mi oedd y pwysigrwydd o gymryd tro a sicrhau'r gwahaniaethau rhwng yr holwr a'r atebwr yn rhywbeth ddoth i'r amlwg. Ond hefyd bod e'n anodd i gyfieithu ar gyfer amrywiol siaradwyr ar y pryd. Felly bod yr sefyllfa lle mae ganddoch chi achos llys sydd yn digwydd drwy gyfrwng yn Gymraeg, lle bod y barnwr yn siarad Cymraeg a bod yr tyst yn siarad Cymraeg, lle mae'r un cyfieithydd yn cyfieithu ar gyfer dau berson, mae'n fwy anodd i'r gwrandawyr allu gwahaniaethu pwy sydd yn siarad ar y pryd gan mai yr un llais mae nhw yn glywed. Felly oedd hynny yn ganfyddiadau eitha diddorol o'r prosiect. Ac yna wrth gwrs ym mis Mawrth, mi newidiodd pob dim, achos yn sydyn mi oedd gwrandawiadau yn digwydd llawer mwy drwy gyfrwng rhithiol ac drwy gyfrwng o bell. Ac felly, mi oedd rhai o'r canfyddiadau wnaethon ni ffeindio mis Ionawr yn sydyn, wel, beth sydd yn digwydd efo hyn mewn cyd-destun cyfieithu achosion o bell. Felly, beth dwi am amlinellu y prynhawn yma, a dwi eisiau pwysleisio mae gwaith ymchwil y dair o'n ni ydy'r prosiect, dwi yn cymryd cyfrifoldab am mod i wedi cymryd yr awena hefo'r ochr yma o'r prosiect. Felly, os di'n wael yma i ydi o, os di'n dda i ysbrydoliaeth nhw ydi o. Felly, dwi'n pwysleisio hynny. Ond beth ydw i wedi amgyflwyno pnawn yma ydy trosolwg o sut mae'r llysoedd yng Nghymru a Lloegr a Gweriniaeth Iwerddon wedi delio efo'r broses o wrandawiadau o bell. Felly mae'r llysoedd wedi creu protocolau ar sut i ddefnyddio cyfieithu ar y pryd a sut i ddefnyddio gwrandawiadau rhithiol. Rhywbeth oedden nhw'n awyddus i gynyddu ers peth amser oherwydd bod nhw eisiau gwrandawiadau rhithiol ar gyfer enghraifft carcharorion yn y ddalfa yn hytrach na cludo nhw i lys ar gyfer gwrandawiad. Felly mi oedd y gwasanaeth llysoedd a thribiwn lysoedd yn awyddus i ddatblygu, ac wrth gwrs yn 2020 mi ddoth o yn llawer fwy cyffredin bod gwrandawiadau yn digwydd yn rhithiol. A dyma be mae rhai o'r achosion wedi ddangos fel rhai o'r problemau hefo achosion rhithiol a chyfieithydd. Ac felly, yn achos Mohammed yn erbyn Brais ag eraill yn 2020 yn uchel lys, mi oedd yr barnwr yn mynegu bod eglurhad yr tyst yn ddryslyd ac yn broblemus, ond hefyd bod yna broblemau hefo safon yr sain. Felly bod y profiad rhithiol yn effeithio ar safon y sain ac bod cyfieithu yn gymhlethdod ychwanegol ar ben hynny. Mae'r broblem oedden ni'n ganfod o un cyfieithydd yn cyfieithu ar gyfer sawl cyfieithydd yn rhywbeth sydd yn broblemus ac yn fwy problemus mewn gwrandawiad rhithiol. Felly, yn achos o Cala ag Minister of Justice and Equality, achos o Werddon, mae'r barnwr yn dweud, the applicant averred that the interpreter was unable to interpret for both the applicant and the respondent simultaneously. Felly,
mewn achos lle mae yr iaith yn iaith y llys fel y geir yng Nghymru ac fel y geir yng Ngweriniaeth Iwerddon, bod yr un cyfieithydd yn cyfieithu deialog ac bod hynny yn gymlethdod ychwanegol. Mae'r broblem o broblemau technegol hefyd yn effeithio ar faterion. Felly, yn achos Lym yn erbyn Chen, eto 2020, mae y problemau technegol a berodd nad oedd yr cyfieithydd yn gallu ymuno hefo'r gwrandawiad rhithiol, ac felly yr canlyniad oedd i orfod gohirio yr achos mwyn iddo gallu cymryd lle yn y llys. Felly, be oedd y datrysiad yn fan hyn oedd gwrandawiad hybrid, felly bod rhai cyfranogwyr yn yr achos yn ymuno yn rhithiol, ond bod y cyfieithydd a'r person oedd yr llys yn y gyfieithu, oedd yn derbyn y cyfieithiad yn yr un gofod a'i gilydd. Problem arall a amlygir ydy y broses o gyfathrebu rhwng yr siaradwr a'r cyfieithydd. Felly, agwedd o gyfieithu ydy mewn ffordd bod y cyfieithydd yn personoli yr siaradwr. Ac felly, mae'r ffaith bod nhw ar wahân o'r wrth ei gilydd yn wneud e'n anodd i sicrhau cyfathrebu, bod hynny yn gallu digwydd, bod y cyfieithydd a'r siaradwr yn gallu cyfathrebu efo'i gilydd. Bod hynny yn gallu bod yn ffactor o yr angen i gyfieithu naill ai pethau technegol mewn rhai cyd-destuna neu materion tafodiaeth a ballu, ac yr cyfathrebu yna sydd angen digwydd rhwng y siaradwr a'r cyfieithydd. Ac felly yn achos y goron yn erbyn eto o 2020, oedd yr angen hynny am gyfathrebu effeithiol rhwng y siaradwr a'r cyfieithydd yn ffactor. Mater arall sydd yn bwysig a sydd yn ddangos yn achos Q yn 2020 ydy yr ffaith bod siarad trwy gyfieithydd yn broses eitha unig. Felly, os ydych chi'n siarad mewn achos drwy gyfieithydd, mae yna deimlad bod neb yn eich clywed chi. Mae hynny yn sefyllfaid dod fwy real pan ydych chi yn siarad mewn sefyllfa fel hyn o fod yn rhithiol. Da chi ddim yn gallu gwybod ydy pobl yn clywed be dwi'n dweud yn ta dwi'n jyst yn siarad i fewn i ryw wagle. Felly, bod ti'n gallu, bod yr fam yn yr achos yma yn gallu clywed yr dystiolaeth ar wahân, a bod y cyfieithydd o safon uchel, mae yna deimlad o arwahanrwydd ac unigrwydd mewn achosion rhithiol ac achosion rhithiol drwy gyfieithydd yn arbennig. Ac felly, rhai o'r datrysiadau sydd wedi cael ei awgrymu a'i defnyddio ydy ystyriaeth o blatfform addas. Bod rhai platfformau yn fwy addas na'i gilydd ar gyfer cyfieithu ar y pryd a sanialau cyfieithu ar y pryd. Ac felly bod rhaid i'r darparwr ystyried hynny ac ystyried oblygiadau hynny. Mae rhai wedi argymell bod achosion sydd angen cyfieithydd mi ddylen nhw fod yn achosion wyneb yn wyneb, ond wrth gwrs tydi hynny ddim bob amser yn bosib am resymau ymarferol eraill, megis pobl sydd yn nysu oherwydd Covid, neu
bobl sydd hefo problemau trafnidiaeth ac argeuledd oherwydd Covid. Felly mae rhai wedi argymell dylai achosion lle mae cyfieithydd yn cael ei defnyddio ddigwydd wyneb yn fwy aml na achosion heb gyfieithydd. Hefyd awgrymiadau o wrandawiad lled bellter, lle mae cyfieithydd a'r siaradwr yng nghwmni i gilydd. Felly, bod yn gweddill y gwrandawiad o bellter bod y cyfieithydd a siaradwr yn gallu bod o fewn yr un gofod. Ac hefyd mae yna ddadleuon wedi bod y dylai y gwrandawiad rhithiol ddefnyddio mwy ar gyfieithu olynol yn hytrach na cyfieithu ar y pryd. Felly bod cyfieithu olynol yn galluogi y cymryd twrn yna yn fwy llwyddiannus. A dyna sydd yn digwydd hefo ieithoedd eraill o fewn y Deyrnas Unedig. Mae'r sefyllfa y Gymraeg yn eitha unigryw o ran hynny. Ond mae'r datrysiadau hefyd yn cynnig problemau, sef addasrwydd yr cyfarpar, a sicrhau bod y cyfarpar cywir yn cael ei ddefnyddio, bod yna risg ychwanegol i wrandawiadau y wyneb yn wyneb oherwydd Covid, ac felly bod ni'n rhoi pobl sydd yn dibynnu ar gyfieithydd mewn sefyllfa lle maen nhw ar risg fwy sylweddol na bobl eraill. Mae'r broblem o drafnidiaeth i'r lleoliad addas, yn enwedig os dibyniaeth ar drafnidiaeth cyhoeddus. Bod achosion rhithiol yn gallu digwydd yn gyflymach, ac felly bod rhestru achosion wyneb yn wyneb yn creu oedi anghydradd ac hefyd cost anghydredd i'r bobl sydd yn defnyddio cyfieithydd. Ac felly yr anghenion ydy ystyried yr anghenion penodol achosion sy'n defnyddio cyfieithydd yn hytrach na ystyried o fel achos arferol, plus mae achos efo cyfieithydd hefo i gwestiynau hunan sydd yn cael ei godi. Mae angen egluro'r broses yn fwy sylweddol i wrandawyr ac i atgoffa nhw i bod nhw'n clywed cyfieithiad ac nid yr siaradwr gwreiddiol. Ond mae hefyd angen gwneud mwy o gamau o fewn y broses gyfreithiol i sicrhau bod gwrandawyr yn gallu ymgarfarwyddo efo cyfieithu ac offer cyfieithiad cyn y gwrandawydd. Mae o'n broses wahanol ac mae cryfder a gallu cyfieithwyr ar y pryd yn cuddio pa mor anodd ydy hynny. Ac felly, mewn ffordd mae angen amlygu mae cyfieithiad sydd yn bodoli yn fan hyn ac i roi cyfar i ddefnyddwyr a gwrandawyr sy'n defnyddio cyfieithiad i ymgyfarwyddo efo deall pwy maen nhw'n glywed ar wahanol adegau. Nid jyst sut mae'r offer yn gweithio, ond i ymgyfarwyddo efo sut maen nhw'n gwahaniaethu rhwng gwahanol siaradwyr, sut maen nhw'n trosi rhwng y siaradwr uniongyrchol a'r siaradwr drwy gyfieithiad. Felly mae yna broblemau newydd sydd wedi codi yn sgil y Covid ac yn y cyd-destun cyfreithiol, maen nhw'n broblemau sydd ddim yn mynd i fynd i ffwrdd achos maen nhw'n broblemau lle mae'r system llysoedd yn mynd i weld hyn yn fanteisiol oherwydd bod nhw ddim angen trosglwyddo tystion ac carcharorion o un lleoliad i'r llall. Felly, cyfnod diddorol i'r llysoedd, dwi'n meddwl. Diolch o galon i chi. Diolch yn fawr iawn, Catrin, am cyflwyniad diddorol yna. Ac yn wir, diolch i chi ac Arwyn am eich cyflwyniadau. Yn diddorol iawn, mae'n amlwg bod y gynhadledd yma wedi cael ei threfnu'n dda oherwydd mae yna thema, dwi'n meddwl, yn ymddangos yn does. Dau fforwm cyfreithiol pwysig mewn ffordd, ddeddwrfa i ddechrau. Arwyn yn sôn am y modd y mae'r sefydliad wedi addasu
yn reit llwyddiannus, fyswn i'n dweud, ac yn wir yn bwriadu cofleidio'r dull newydd o weithio a'r holl fanteision all ddod o hynny, fel oeddech chi'n awgrymu, Arwyn. Mor bellad ag ymau denu pobl i ymgeisio fel aelodau o'r Senedd a amrywio'r aelodaeth, gwneud bod yn aelod o'r Senedd yn mwy ymarferol i bobl sydd â bywydau tu allan i'r gwaith, sydd yn byw o bosib yn mellafoedd Pen Llŷn a llefydd felly'n bell o Gaerdydd. Felly, oedd eich cyflwyniad chi'n ddiddorol iawn yn awgrymu fod yna barodrwydd i gofleidio'r dull newydd o weithio. Tra oeddech chi, Catrin, dwi'n meddwl yn atgoffa ni o'r heriau sydd yna yn y llysoedd barn. Dydy'r sefyllfa ddim mor glir, ddim mor syml yng nghyd-destun gwrandawiadau llys. Dwi'n edrych ar y chat, does neb hyd yma wedi gofyn, dwi'n meddwl, ond mae gen i gwestiwn i chi, Catrin, penodol os gai ofyn. Yn eich gwaith ymchwil, ydych chi wedi gweld gwahaniaeth rhwng gwrandawiadau mewn llysoedd sifil o'i gymharu â llysoedd troseddol? Oes yna wahaniaeth, ydych chi'n teimlo yn y dynamic? Da ni gyd yn dall bod yr un sydd yn y fantol yn wahanol mewn achosion troseddol, wrth gwrs, pan mae unigolyn yn cael ei gyhuddo drosedd ac mewn peryg o golli ryddid ac yn y blaen. Mewn achos sifil, mae'r hyn sydd yn y fantol yn wahanol. Ydy hwnna'n rhan o'ch astudiaeth chi felly? Dwi'n meddwl y gall fod, achos enghraifft efo ysgariad neu rhywbeth, yna mae'r ffaith bod un cyfieithydd yn cyfieithu ar gyfer y ddau barti yn mynd i fod yn sefyllfa ddiddorol. Mae'n haws mewn gwrandawiad sifil bod yr person sydd yn gwrando ar yr achos yn deall iaith yr achos yn uniongyrchol. Felly mae hynny yn symleiddio un agwedd, ond mae o'n creu yr angen am gyfieithu rhwng yr partion, dyweder bod un yn siarad un iaith a'r llall yn siarad iaith arall. Ac felly mae yr dynamic yna yn mynd i fod yn ddiddorol o ran hynny. Edrych ar sefyllfa droseddol wnaethon ni'n benodol, ond troseddol o ran tystion yn hytrach na diffynnydd. Wnaethon ni ddewis canolbwyntio ar dyst, ac felly dau dyst yn rhoi eglurhad gwahanol o be welson nhw. Felly bod na ddim syniad bod un yn deud celwydd a'r llall yn deud y gwirionedd, bod y ddau yn rhoi fersiwn gredadwy o'r hyn welon nhw. Ac felly, yn y sefyllfa yna, yr effaith y cyfieithydd oedd yn fwy pwysig na ydy'r person yma'n deud y gwirionedd. Felly, to'na ddim elfen bod rhywun yn mynd i gael ei garcharu ar sail oedd y person yn cael ei cyfieithu. Oedden ni'n holi pwy oedd fwyaf credadwy a pham, ac sydd ydych chi'n gwrando wahanol ar ddau berson gwahanol. Ond dwi'n meddwl, ie, mae yna fwy i wneud ar ran edrych ar wahanol falla o achosion. Diolch yn fawr. Dwi'n meddwl bod yna gwestiwn i Arwyn. Dwi'n gobeithio bod ni'n cadw i fyny hefo'r chat yma. Mae ddiolch mis ydw i yn llithro fan yma, ond mae cwestiwn gyn Sioned i Arwyn. Awydd wedi bod i rioed i ddatganoli gwaith a swyddfeydd y Senedd. Ond gyda'r gwasanaeth rhyngrwyd mor amrywiol i safon, dyna bwnc arall, a fydd gweithio o bell fel norm yn creu awsterau aelodau etholedig staff mewn rhai ardaloedd y fwy na gilydd, a sut bydd y Senedd yn diogelu nad yw hynny'n digwydd. Mae hwnna'n gwestiwn da iawn, tydi, Arwyn? Ydy wir. A chi, mae'r
mae gennym ni gyfran gohelaeth o staff mewn rhai gwasanaethau sydd yn barod yn gweithio ar hyd a lled Cymru. Felly, wrth gwrs, mae gennym ni swyddfa ym Mike Olwyn, a mae gennym ni nifer go lew o'n cydweithwyr yn gweithio fanno. Ond ymhlith y tîm cyfieithu sydd gennym ni, enghraifft, mae yna ddwsin, mae'n siŵr, sydd eisoes yn gweithio o adre mewn ardaloedd eitha anghysbell. A mae wedi bod yn broblem o'ch chi nad ydyn nhw'n gallu cael yr cysylltiadau i'r we mor gryf a fysa rhywun am ei weld. Da ni wedi hyd yn hyn gallu gweithio drwy hynny ac o gwmpas hynny, ac yn yr un modd efo'r aelodau sydd yn gweithio. Mae rhywun yn meddwl am achos oedd yn gyhoeddus dros y flwyddyn diwethaf, oedd Kirsty Williams, y gweinidog, yn trio rhoi tystiolaeth ac yn trio siarad o'i chartref ac yn cael trafferthion efo'r cysylltiad gan ei bod hi'n byw mewn rhan eitha anghysbell o bywys. Felly mae o wedi bod yn her. Mae yna sawl adeg wedi bod lle mae gweinidog wedi gofod rhithro o adre i Parc Cyteis i allu rhoi tystiolaeth. Felly, dio ddim wedi bod yn fel i gyd i ni. Y ffordd da ni'n trio dros hynny drwy gynllunio pethau ychydig bach yn fwy gofalus o ran amseru, oherwydd i ni fel Senedd, does gennym ni ddim rôl mewn gwella'r ddarpariaeth drwy Gymru, mor braf as hynny. Ond felly mi rydyn ni'n gofod gweithio o fewn yr hyn sydd yn bodoli eisoes fel pawb arall. Rwan, mae gennym ni bobl clyfar iawn yn y tîm technoleg sy'n gallu meddwl am ffyrdd amgeneweithio ac am ffyrdd o ddatrys pa mae yna broblemau yn codi. Ond da ni'n wynebu'r un her a phawb. Ond dwi'n meddwl hyd yn hyn, da ni wedi ffeindio ar y cyfan ffyrdd o weithio o gwmpas y problemau hynny. Ac un o'r pethau da ni'n awyddus iawn i weld rwan ydy yn bod ni, yn enwedig i aelodau, fel oeddech chi'n dweud, pellafion pen llun, ond hefyd ar hyd a lled y gogledd enghraifft, nad ydyn nhw'n gorfod dod fewn i'r Senedd i Fae Caerdydd mor aml, i bod nhw'n gallu treulio mwy amser na maen nhw ar hyn o bryd yn eu hetholaethau yn gwneud gwaith gwahanol, oherwydd fod rhywun yn gallu gwneud rhywfaint o waith yn eistedd ar drên, diolch yr un peth na di. Felly mae yna gyfleon fel yna yn codi, yr hyn da ni wedi ceisio wneud ydy sicrhau lle bo aelodau a'n staff ni, a'n cydweithwyr ni eisiau gweithio adre, bod y ddarpariaeth ar gael, a chydig iawn ydy'r niferoedd lle nad ydy hynny wedi bod yn bosib. Diolch yn fawr, Arwyn. Mi ofynodd Osian gwestiwn ychydig cyn Sioned, ond ni wedi symud ymlaen yn rhy gyflym. O cwestiwn Osian ydy, ba raddau ydych chi'n gweld y Senedd yn datblygu fod yn sefydliad sy'n gweinyddu'n gyfan gwbl drwy'r Gymraeg. Fel corff bychan a nifer uchel o siaradwyr Cymraeg ac yn cynyddu. Ydy o'n bosib iddo yn gorff sy'n gweithredu'n llwyr trwy'r Gymraeg? Dwi'n meddwl mai corff ddwyieithog gyda ni, lle mae rhydd i bawb a mae gallu a gofyn ar i bawb allu cyfrannu yn ei dewis iaith yda ni. Da ni drwy'n polisia swyddi yn sicrhau bod yna ffordd o ddiwallu a chynnig y gwasanaethau da ni eisiau gwasanaethu yn y Gymraeg yn ogystal â'r Saesneg. Felly, enghraifft, dwi'n gyfrifol am yr adrannau cyfathrebu ac ymgysylltu. Felly, da ni'n gorfod gwneud yn siŵr pan fyddwn ni'n hysbysebu am swydd enghraifft, fod yna gynllun iaith ar gael i bob un o'n gwasanaethau ni. A wedyn o fewn y cynllun iaith hwnnw, yn bod ni'n dweud, wel, mae yna rhywun sy'n siarad Cymraeg yn fan hyn, neu os nad oes rhywun sy'n siarad Cymraeg i lefel ddigon uchel, bod yna ofyniad ar i'r swydd honno wedyn fod yn un lle mae angen cael Cymraeg. Felly, da ni'n gwneud popeth o fewn yn gallu ni ac yn llwyddo, dwi'n meddwl, i sicrhau bod yn gweithlu ni yn un ddwyieithog, ond o ran symud i fod yn un lle mae popeth yn gyfan gwbl ar gael yn Gymraeg, ie? Dwi'n meddwl beth da ni'n ceisio wneud ydy sicrhau fod y ddarpariaeth ar gael i bobl gyfrannu ym mha bynnag iaith maen nhw'n ei ddewis. Diolch yn fawr, Arwyn.
Wel, mae yna gwestiynau eraill, ond mae yn bymyd rhigian wedi 4 ar yr union, ac mwyn i mi gael dangos bod ni'n medru rhedeg y pethau yma'n drefnus ac fel cloc, fel rhedeg, fel sy'n ei fod yn rhedeg station nes dalw. Ond dwi'n mynd i adael i'r cwestiynau eraill felly at eto neu falle bydd cyfle i chi ymateb iddyn nhw rhyw bryd eto. Ond gai felly jyst gloi'r sesiwn yma drwy ddiolch i Arwyn a diolch i Catrin am eu cyflwyniadau.